أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi d dders wis 23 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya. Di dders-nni iɛeddan, nebda yiwen lmewḍuɛ, nsemma-yas fiqhu lixtilaf. Lḥelqa tamezwarut di dders-nni iɛeddan, 22, lḥelqa n wass-a d tis snat, daymen di lmewḍuɛ fiqhu lixtilaf. Ad ken-id-smektiɣ s ahem lafkar, lmeɛlumat timeqqranin i d-nehḍer di dders-nni iɛeddan. Di nnuqṭa tamezwarut, ay atmaten, nenna-d belli lislam iweṣṣa-d f weḥdat lumma. Yenna-d: وحدة الأمة فريضة. Lumma tineslemt yiwet. Ṛebbi yenna-d: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Nenna-d, ay atmaten, Ṛebbi subḥanu ibɣa ad iẓẓu, ad izreɛ deg-neɣ fikrat lumma, xaṭer llan yimdanen yesɛa di lmexx-is tawacult, tawacult-is, d aya i yesɛa, i yettwali, neɣ akarṭyi anda yezdeɣ. Kra n akarṭyi, win d-ikecmen d aberrani, ad s-isemmi d aberrani, d l'étranger, ila axirih. Wayeḍ issewseɛ cwiya, adrum, adrum, qabila, wayeḍ d taddart, wayeḍ d lɛerc, wayeḍ d tamurt. Walakin lislam yebɣa ad iẓẓu deg-neɣ lfikra yeqwan, iǧehden, d tameqqrant, isem-is fikrat lumma. Nenna-d aṭas n nuṣuṣ, ama di Lqur'an, ama di Ssunna. Matalan, mi d-yenna Ṛebbi deg wawal-is: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، إلى آخر الآيات. Daɣen, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam mi d-yenna: عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة. Iqsed dagi جماعة المسلمين. U tecfam, ay atmaten, imi d-nemmeslay di ddurus-nni imezwura ɣef lumma, neɣ ɣef ljamaɛa lmenṣura, neɣ ṭṭaifa lmenṣura, neɣ جماعة المسلمين, newwi-d aṭas n laḥadit i f-id-iweṣṣan bac lumma ad tili d yiwet. Di nnuqṭa tis snat, di dders-nni iɛeddan, nemmeslay-d f asbab lixtilaf. Nenna-d llant asbab lixtilaf lmedmuma. Matalan, yiwen ad ixalef wayeḍ اتباعا للهوى, akka yehwa-yas, yebɣa kan ad k-ixalef di ṛṛay. Ur yesɛi ara yiwen n ṣṣwab, yiwen n lmizan, yiwen n leɛqel d lmeɛqul. Xaṭi, yehwa-yas. Kečč tenniḍ-d ṛṛay, netta ad yefk ṛṛay wayeḍ. Nenna-d wagi qqaren-as ixtilaf medmum. Ur ibni ara ɣef lsas, ur yesɛi ara ṣṣwab, ur yesɛi ara lmizan, ur yesɛi ara ṣṣeḥ, ur yesɛi ara tidet. Lixtilaf-agi medmum, merfuḍ, ccreɛ ur t-yeqbil ara, diri-t, ikreh-it. Nenna-d lixtilaf-agi yettawi ɣer lfurqa, yettawi ɣer lexṣara, yettawi s ayen n dir, yettawi ɣer lḥiqd, yettawi ɣer lbeɣḍa, yettawi siwa ɣer s ayen ixeṣren, s ayen icemten, s ayen yumsen. Walakin nbeggen-d lixtilaf wayeḍ umi qqaren lixtilaf lmecruɛ, lixtilaf yellan légitime, wagi yesɛan leɛqel d lmeɛqul, ugad yesɛan ssebba. Nefka-d ttafaṣil, ma ur d-ttɛawadeɣ ara ass-agi-ni. Matalan, llant kra n ssebbat uɣalent ɣer ccreɛ, ɣer les versets coraniques neɣ laḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Laya tesɛa kra imeslayen, tzemreḍ ad tfehmeḍ akka, tzemreḍ ad tfehmeḍ akka. Mi ara tsellem akin lɛulama mxalafen deg yiwet n laya, mačči d lɛib, mačči d leḥram. Ma yella yiwet n laya, tzemreḍ ad tt-tfehmeḍ akka, s yiwen ubrid, ad tt-tfehmeḍ s ubrid wayeḍ, s yiwen n wudem, s wudem wayeḍ. Mačči d lɛib. Nefka-d ladilla di dders-nni iɛeddan. Di laḥadit kif kif, imi kent-d-nniɣ ay atmaten, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam usan-d ɣur-s sin ṣṣuḥaba, sin. Ruḥen d imsufar, ad ken-id-smektiɣ, wwḍen ar yiwen n wemkan, lweqt n tẓallit yedden, yeɛni yekcem lweqt n tẓallit. Sɛan cwiya n waman, cwiṭ n waman, walakin nitni d abrid, imsufar, ḥwaǧen aman, ad swen ma ffuden. D acu ara xedmen? Ma d kečč i yellan din, acu ad txedmeḍ? Ad s-tiniḍ ad tyemmmeɣ s wakal, neɣ s ṛṛmel, neɣ s weẓru. Ṛebbi yefka-d tawwurt, yenna-d di Lqur'an Lkarim: وتيمموا صعيدا طيبا. Ma teffudeḍ akal neɣ aẓru, ur k-ittekkes ara fad. Walakin taẓallit, tesɛiḍ la roue de secours, ulac aman, ulac lebḥer, ulac aman ideg, ulac yeɛni asif zdat-k, ruḥ tyemmem s weẓru neɣ s wakal, Ṛebbi ad tt-yeqbel. Ha-t-an ay atmaten, akka i xedmen, tyemmemen ẓullen. Fi had ssaɛa ulac lxilaf. Walakin mbeɛd, qbel ad ifuk lweqt n tẓallit, qbel ad iɛeddi lweqt n tẓallit, ufan aman. Yiwen deg-sen yenna-yas: nekkini à refaire, ad ɛiwdeɣ i lwuḍu, u ad ɛiwdeɣ i tẓallit, Akka, wayeḍ yenna-yas xaṭi. Yenna-yas imi yewweḍ lweqt n tẓallit, nekkini ṭebbqeɣ ccreɛ, ṭebbqeɣ Lqur'an Lkarim akked ssuna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ttyemmemeɣ, ẓẓulleɣ u friɣ-tt. Walakin aytmaten sin-agi ḥedqen, ttewrebban, ssnen ccreɛ. Lukan balak d nekkni i yellan dinna, balak ad nemxallaf, ad s-nini wali. Wellah, ad txedmeḍ am ṛṛay-iw, neɣ dagi ad nebḍu nekk yid-k, dagi ad nefreq. Atan ttaɛeṣṣub. Wagi d ttaɛeṣṣub. Ur qqar ara kečč tesɛiḍ ṛṛay, netta yesɛa ṛṛay. Netta yesɛa lsas, kečč tesɛiḍ lsas. Mxalafen, kemmlen abrid d atmaten, almi wwḍen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥkan-as. Win akken ur nɛawed ara lwuḍu, ur nɛawed ara taẓallit, acu s-yenna? Yenna-yas keččini, أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. Allah ya Rebbi, isefreḥ-it. Yenna-yas keččini tewwiḍ-d ssuna di la cible, tewwiḍ-tt-id swaswa, lxedma-k tgerrez, imi ur tɛawdeḍ ara lwuḍu, imi ur tɛawdeḍ ara taẓallit. أجزأتك صلاتك, yeɛni taẓallit tamezwarut, Rebbi iqbel-itt, ur s-ttɛawad ara. I wis sin, ur s-yenni ara nekkini ṣafi, nekkini madam leflani deg ubrid, nekk ffɣeɣ abrid. Xaṭi, yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i winna iɛawden lwuḍu, i winna iɛawden taẓallit, yenna-yas keččini لك الأجر مرتين. Yesɛa double lajer, Allah ibarek. Ferḥen i sin. من هنا العلماء استنبطوا قاعدة مهمة, yenna-yak قاعدة جواز تعدد الصواب. Llan kra n yimdanen sɛan deux couleurs, noir neɣ blanc, noir blanc, noir blanc. Ulac les couleurs tiyaḍ, c'est faux. C'est faux. Ha-t-an dagi nwala taḥkayt-agi d-ḥkiɣ akka teḍra di lweqt n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ṛṛay-agi iǧuz, ṛṛay-agi iǧuz, abrid-agi yessufuɣ, abrid-agi yessufuɣ, udem-agi yelha, udem-agi igerrez, وهكذا. Nenna-d ay atmaten aṭas n ssebbat, ɛla kulli ḥal, daɣ بعض الأسباب تعود إلى طبيعة اللغة، اللغة العربية, nefka-d aṭas n lamtila. Nenna-d بعض الأسباب تعود إلى طبيعة البشر, imdanen mxalafen, am akken mxalafen wa ɣezzif, wa wezzil, wa meqqer, wa meẓẓi, wa d acebḥan, wa d aberkan. Ula d lɛuqul mxalafen ay atmaten. Ad tafeḍ d atmaten-ik neɣ d imeddukal-ik, kul yiwen acu leɛqel i as-yefka Rebbi, kul yiwen acu lefhama i as-yefka Rebbi, d acu leqfaz i as-yefka Rebbi, c'est normal. Tagi d lmustawayat, اختلاف المدارك، اختلاف طبائع البشر، اختلاف عقول البشر. مادام هناك الاختلاف في هذه المستويات، فالاختلاف لازم، ilaq ad yili lxilaf. Wagi d ṣṣwab ay atmaten, d wagi d tidet, d wagi d lmizan. Nfuk, dagi neḥbes, tura ass-agi dders wis 23, ad nkemmel ثالثا, nnuqṭa tis tlata, ad d-nbeggen بيان المنزلة الكبرى لعلماء الشريعة. Tamsalt-agi ilaq ad as-nefk azal. Rebbi subḥanu yefka-yasen azal d ameqqran i lɛulama n ccreɛ. Dɣa belmunasaba, ad ken-smektiɣ s yiwen n wawal, nnan-t-id les juifs, lyahud, deg yiwen n protocole raqem 17, acu d-nnan? Nnan-d nekkni lɛulama-nneɣ, ḥaxamat lyahud, sɛan azal d ameqqran. Ma d wiyaḍ ilaq ad ten-tessamsem, xaṣatan ɛulama lislam. Nnan-as: شوهوا علماء الإسلام وبعد ذلك كل شيء يهون. Ssamset lɛulama n yinselmen, d nitni d itran n yinselmen. Ma yella umsen, ad ten-tcemtem, ad ten-tessamsem, xlaṣ, ad tuɣal lumma tineslemt ad tḍaɛ. Ur tesɛi ara itran s ara tettwali, ur tesɛi ara imussnawen ad sen-d-ibeggnen leḥlal d leḥram, وهكذا. Walakin ay atmaten, ilaq ad neḥṣu, daɣ ur iǧuz ara yiwen seg-neɣ ass-agi ay atmaten, ad iruḥ lɛulama imeqqranen, imussnawen imeqqranen, ad ijreḥ deg-sen, ad s-yini aɛalem leflani ur yessin ara, neɣ ur yeɣri ara, neɣ xaṭi. Ulamma ɣelḍen d lbacer, mačči d lɛib, siwa Lmuṣṭafa ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur nɣelleḍ ara, فهو معصوم. Walakin lɛulama wiyaḍ, imussnawen wiyaḍ, sɛan lḥeqq ad ɣelḍen. Ma yella ijtehden, wwin-tt-id swaswa, sɛan sin n lujur. Ma yella ɣelḍen, sɛan yiwen lajer, أجر الاجتهاد, ilaq ad sen-nefk azal-nsen. Dagi ay atmaten, ad ken-recdeɣ ɣer yiwen kitab isem-is إعلام الموقعين, yura-t-id lɛalem ameqqran Ibn Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya, fell-as yeɛfu Rebbi, lǧuz amezwaru, ṣṣefḥa 8, 9. Ixdem-d le chapitre-agi, amek t-isemma? Isemma-yas المنزلة العظمى لعلماء الدين. D acu d-yenna? كان العلماء من أمته, يعني النبي صلى الله عليه وسلم, أمة النبي عليه الصلاة والسلام، منحصرين في قسمين, llan deux catégories, sin leṣnaf. Amezwaru, حفاظ الحديث, wis sin, فقهاء الإسلام. حفاظ الحديث, wigad iḥefḍen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ورثة ميراث النبوة. Wigad-agi ay atmaten werten trika n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛebbi yefka-yasen azal, ilaq ad sen-nefk azal. La deuxième catégorie, ṣṣenf wis sin, fuqaha ul-Islam, wigad-agi isemma-yasen Ibn Lqeyyim d itran igenwan. Am akken igenni yesɛa itran, zeyynen-t, cebbḥen-t, ttaken-as tafat, Allah ibarek, ula d nitni d itran daxel l'umma, lɛulama. Yenna-d kadalika, d wigad-agi iweffeq Ṛebbi li ḍebṭi qawaɛidi lḥalali wa lḥaram, iweffeq-iten Ṛebbi bac ad d-beggnen acu lferq i yellan gar leḥlal d leḥram. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, Ibn Lqeyyim yefka-yasen azal d ameqqran di tektabt-is, nekni awah a Ṛebbi ilaq ad s-nefk azal d ameqqran. Ibn Taymiya, wagi d ccix n Ibn Lqeyyim, d ccix-is, yura taktabt tamecṭuḥt, isemma-yas Rafɛ lmalam ɛan l-a'immati l-aɛlam. Ur ilaq ara ad nlum les pôles, imedyazen, lɛulama, imeqqranen, imusnawen n Lislam. Ulamma anda ɣelḍen, ur ilaq ara ad ten-nlum. Ijtahden, ɣelḍen, hum bacar, Allah ɣaleb. Walakin ur ilaq ara ad nettu lxir-nsen. Ur ilaq ara ad nettu lxir-nsen, ɛawzen, sehṛen, sufren, ɛettben, tudert-nsen kamel fkan-tt i wudem n Ṛebbi. Aṣbaḥu waqfan lillahi subḥanahu wa taɛala. D wagi d ccɣel-nsen am yiḍ am zal. Ilaq ad sen-nefk azal-nsen akken i sen-yefka Ṛebbi azal-nsen. D acu i d-yenna Ibn Taymiya di ṣṣefḥa tis 3 i tektabt-agi umi teslam? Yenna-d: fa innahum, yeɛni lɛulama, fa innahum xulafa'u rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d lxulafa-ines, Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, fi ummatih, wal muḥyuna lima mata min sunnatih, d nitni i d-iḥeggun ssunna-ines yemmuten. Bihim qama lkitab, taktabt yefka-as Ṛebbi azal s lɛulama i tt-id-icerḥen, i tt-id-ifesren, i tt-yessawḍen. Wa bihi qamu, mi nitni Ṛebbi yefka-asen ccan imi irtabaṭu bilkitab, kanu awfiya'a lilkitab. Qeddcen i wudem n Ṛebbi, i tektabt n Ṛebbi subḥanu, daɣ Ṛebbi subḥanu yefka-yasen azal s lxedma-nsen, s leqdic-nsen i Lqur'an Lkarim. Wa bihim nataqa lkitab, wa bihi nataqu, lmeɛna-is lkitab, Lqur'an wa ssunna, bedren-ten-id, fkan-asen azal lɛulama, wa kadalika nitni bihi nataqu, ay nataqu bilkitab, bilwaḥyi, biciqqayhi, kitaban, Qur'anan wa sunnatan. Yeɛni bac ad ɣ-d-ibeggen Ibn Lqeyyim d acu n wazal i sɛan lɛulama n ccreɛ n Lislam. Di ṣṣefḥa tis 4, acu d-yenna? Yenna-d: fa innahum muttafiqun, lɛulama merra n ccreɛ mwafaqen, mtafqin, fa innahum muttafiqun ittifaqan yaqiniyan ɛala wujubi ittibaɛi rrasuli ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akken ma llan sɛan yiwen n wawal belli ilaq ad ḍefren neɣ ad tebɛen ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wa ɛala anna kulla aḥadin minhum, akken ma llan ẓran belli kullun yu'xadu min qawlihi wa yutrak illa Rasulullah. Awal-agi n Imam Malik. Imam Malik yenna-yasen: kullun yu'xadu min kalamihi wa yutrak. Lɛulama akken ma llan, llan imeslayen ad neṭṭef fell-asen, llan imeslayen d aɣelḍen, ur nettṭṭef ara fell-asen. Yenna-yak illa yiwen, yenna-yas ṣaḥib hada lqabr. Xaṭer yenna-d awal-agi di Lmadina, di Lmesjid Nnabawi. Yenna-yas bab uẓekka-agi, yeɛni isekken s aẓekka n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Awal n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi d-yusa seg ubrid iṣeḥḥan, mewtuq ad d-yini mreḥba. Am netta, am Lqur'an Lkarim, kif kif. Walakin ma d lɛulama, am akka d-nenna, d lɛulama, d lbacer, anda gerrzen, seggmen, Allah ibarek, anda ɣelḍen, sɛan daymen ajer al-ijtihad thabit. Ad uɣaleɣ s awal wayeḍ ay atmaten, yenna-t-id Ibn Lqeyyim, di tektabt toujours Iɛlam Lmuqqiɛin, lǧuz wis 3, troisième tome, ṣṣefḥa tis 3, yexdem yiwen chapitre, yefka-yas yiwen lɛunwan, yenna-yak: فصل في تغير الفتوى واختلافها بحسب تغير الأزمنة والأمكنة والأحوال والنيات والعوائد. Yebɣa ad d-yini lɛulama-agi yemxallafen, sɛan lḥeqq ad mxallafen, am akka d-cerḥeɣ di dders-nni iɛeddan. Dɣa Ibn Lqeyyim-agi yefka-d kra imeslayen, Allah ibarek, yesɛedda-ten di lmizan n ddheb. D acu d-yenna di lmuqeddima n lfeṣl-agi? Yenna-d: هذا فصل عظيم النفع جدا. Yenna-yak le chapitre-agi, ameslay-agi ad d-yini, yesɛa lqima tameqqrant, yesɛa azal d ameqqran, وقع بسبب الجهل به غلط عظيم على الشريعة، على الشريعة الإسلامية. Yeɛni iɛedda lbaṭel ameqqran, iɛedda ẓẓur ameqqran fi ccariɛa lislamiyya seg yemdanen ur neɣri ara awal-agi d-yenna, neɣ le chapitre-agi d-yenna di tektabt-is إعلام الموقعين، الصفحة الثالثة من الجزء الثالث. Ay atmaten, lɛulama bɣan ad ldin allaɣ-nneɣ, ad nesɛu lefhama, ad nesɛu yiwet n tmusni, ad nessewseɛ lɛuqul-nneɣ d imeqqranen, ur ilaq ara nettmuqul kan zdat-neɣ, ilaq ad nesɛu tamusni tameqqrant, ad nesɛu leɛqel ameqqran. Ṛebbi yefka-aɣ-d leɛqel bac ad t-nessexdem. Ma nessexdem-it, tamezwarut ad nissin ccṛeɛ-nneɣ, tis snat, ulamma nemxallaf, lmaḥebba-nneɣ ad tili daymen tewjed, lebda teqqim, jamais ad truḥ lmaḥebba. إن الاختلاف لا يفسد للود قضية. Nnuqṭa tis ṛebɛa. رابعا، ad d-nemmeslay الضوابط الفكرية لفقه الاختلاف. Tura ad d-nefk les remèdes, ad d-nefk ddwawi. Ma yella yella lxilaf ay atmaten, aywa, amek ara nexdem lxilaf-agi? Ad nemfaraq, ad nebḍu am akken bḍan ibawen f lluḥ, kul yiwen anda iruḥ? Xaṭi, xaṭi. Ccṛeɛ yefka-yaɣ-d ddwawi, yefka-yaɣ-d l'ordonnance. La deg-s الضوابط الفكرية والضوابط الأخلاقية. D ddwawi. Ad d-fkeɣ un résumé, xulaṣa, xaṭer lmuḍuɛ-agi yeḥwaǧ aṭas n lweqt, walakin xulaṣa. Ddwa amezwaru d acu-t? الضوابط الفكرية. Ayen yeɛnan allaɣ, leɛqel-nneɣ, d acu ddwa s-nefk i netta? Ddwa amezwaru, إدراك أسباب الاختلاف بين العلماء. Wagi ddwa amezwaru. Ilaq ad neḥṣu, ilaq ad nissin, ilaq ad neḥfeḍ d acu d ssebbat i yessawḍen lɛulama bac ad mxallafen. Dagi ad ken-smektiɣ si dders-nni iɛeddan, yakk ttafaṣil i d-nefka ad d-kecment di nnuqṭa-agi. Meɛna-s ad nẓer, ma yella lxulafa mxalaf deg temsalt, tella ssebba, c'est normal, ulac deg-s ugur. Ulac deg-s ugur. Tagi mes'ala muhimma. Ɛumer ben Ɛebdelɛaziz, lxalifa wis xemsa, yenna-d yiwen n wawal ixṣed kulci. Acu d-yenna? Yenna-ak: ما يسرني أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يختلفوا، لأنهم لو لم يختلفوا لم يكن لنا رخصة. الله أكبر. Yenna-ak ur yessefraḥ ara ma yella ṣṣuḥaba ur mxallafen ara. Ṣṣuḥaba, mačči lɛulama, ṣṣuḥaba, wigad d-iṛebba Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم. Muqel kan win yesɛan tamusni tameqqrant, win yesɛan leɛqel ameqqran. Yenna-ak ur friḥeɣ ara ma ur mxallafen ara, ferḥeɣ imi mxallafen. Yenna-ak lukan ur mxallafen ara, ur nettaf ara rruxṣa, ur nettaf ara les faveurs. Lxilaf di lfuruɛ, am akken d-necreḥ dders-nni iɛeddan, mačči di luṣul. Ma yella yiwen, matalan, ṣṣuḥaba, ak-ina win iččan aksum n welɣem, ad iɛiwed luḍu. Wayeḍ yenna-yak, a win iččan aksum n welɣem, ur yettɛawad ara luḍu. Mxallafen ṣṣuḥaba. Mbeɛd, win problème? Aql-ak c'est une faveur. Balak ad tiliḍ deg yiwet n tegnit, ur tesɛiḍ ara aman, neɣ tḍiqeḍ, neɣ ad k-tfat tẓallit. Aql-ak di Mekka Lmukerrama, kul taẓallit s 100000 ṣalat. Aw 100000 ṣalat, a jmaɛat lxir. Ass teččiḍ aksum n welɣem, atan idden ccix iqamat ṣṣalat. Le temps di truḥ ad taɣeḍ luḍu, ad tafeḍ ccix yekfa rebɛa rrekɛat-nni-ines, neɣ snat rrekɛat. Ad teṭṭef ṛṛay wayeḍ usellek, ay. Ila slan ṣṣuḥaba d-yennan, win yeččan aksum n welɣem, lwuḍu-is ur yefsid ara, terbeḥ. Allah ibarek. Twalaḍ, c'est une faveur. Ad d-fkeɣ di nnihaya kra n lamtila, Allah ibarek, wa nefhem belli mi mxalafen, lḥemdullah. Lmesala lɛumariya, neɣ lmesala lḥajariya, lmesala lyemmiya fi ɛilm lfara'iḍ. Wigad yeɣran lmawarit ẓran tamsalt-agi. Ṣṣuḥaba mxallafen. Llan beɛḍ ṣṣuḥaba nnan-d wagi d ṛṛay-nneɣ, llan ṣṣuḥaba nnan-d ṛṛay-nneɣ wayeḍ. Ɛumer ben Lxeṭṭab yefka-d ṛṛay wayeḍ, Ibn Ɛebbas yefka-d ṛṛay wayeḍ, وين problème? ما كاينش مشكلة. والسلام. حتى في مسائل أخرى، رؤية الله عز وجل. Imi iruḥ Nnbi عليه الصلاة والسلام رحلة الإسراء والمعراج. رحلة الإسراء والمعراج. Llan ṣṣuḥaba i d-yennan, Nnbi iwala Ṛebbi, subḥanahu. Llan ṣṣuḥaba i d-yennan, non, ur t-iwala ara. Kul yiwen yesɛa ssebba, kul yiwen yesɛa lɛilm. Dɣa yiwen lḥadit, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yas: نور أنى أراه. Awal-agi d lḥadit, walakin ayɣer mxallafen? Ibn Ɛebbas, رضي الله عنه, yenna-yas xaṭi, Nnbi iwala Ṛebbi mi iruḥ d rriḥla-nni-ines, Allah ibarek, رحلة الإسراء والمعراج. Nnan-as: acu ddalil? Yenna-yas: sliɣ i Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: نور إني أراه. إني أراه, muqel kan lluɣa. D nnur walaɣ-t. Walakin Ssida Ɛica, tameṭṭut n Nnbi عليه الصلاة والسلام, ṣaḥabiya jalila, أم المؤمنين, tenna-yas: ala, Tenna-yas lektiba tettwakteb swaswa, kif kif, yesɛa lḥeqq Ibn Ɛebbas. Walakin qira'a-ines mačči إني أراه, la, أنى أراه، نور أنى أراه. Atan mxallaf. Aywa sidi. D acu ad nexdem tura nekkni? Wagi d ṛṛay, wagi d ṛṛay. Lukan yebɣa Ṛebbi subḥanahu ad ilin ɣef yiwen n ṛṛay, ad d-yawi s yiwet n ṣṣiɣa, neɣ ad yamer Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-yini yiwen n wawal yesɛan yiwen n lmeɛna, mačči sin. Tamsalt-agi, ɛla kulli ḥal, nefka-d tafaṣil dders-nni iɛeddan, ad d-smektaɣ kan d asmekti, bac ad k-iniɣ ay atmaten, i wudem n Ṛebbi, ilaq ad nefhem timsal-agi aṭas, aṭas, aṭas. Tura, ad nuɣal nuqṭa, ddwa wis sin. Ddwa wis sin, d acu-t? Ay atmaten, اتباع منهج الوسط. Wagi ddwa wis sin. الوسطية والاعتدال. Nebɣa neɣ nugi ad nali neɣ ad nader, am akken qqaren ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Akken aṭas deg-neɣ, ad tafeḍ yiwen iṭṭerref, yella extrémiste, akka neɣ akka. Qbel ad yeẓẓal extrémiste. Lḥaṣul si leḥram ar wayeḍ, ay yesserwat di leḥram, en gros. Atan extrémiste. Daɣ asmi yebda taẓallit izmer daɣ ad yuɣal extrémiste. Ad icedded di lumuṛ. Yenna-as Nnbi عليه الصلاة والسلام, iqqar-ak, lḥadit iṣeḥḥa. Yenna-yas: هلك المتنطعون. Tixer i ttaceddud. Ttaceddud anda ilaq, xdem-it, anda ur ilaq ara txeddmem ara. Lḥadit-agi mi t-id-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, d acu d-nnan lɛulama fell-as? هلك المتنطعون. Nnan-ak yesɛa sin lmaɛani, إما معنى الإخبار، إما معنى الدعاء. Madam Nnbi yenna-d: هلك المتنطعون. Ya imma yefka-aɣ-d lexbar, u lexbar n Nnbi عليه الصلاة والسلام d tidet, خبره صادق. Alors, ma yenna-d helken, ça veut dire helken, ça veut dire terwi fell-asen, ça veut dire lmuṣiba d-iɣlin fell-asen, بعيد الشر. La lɛulama din la iqṣed dduɛa, imma yedɛa-yasen daɣen Nnbi صلى الله عليه وسلم, daɣ terwi fell-asen. Ṣafi, ama d lexbar i d-yefka, terwi fell-asen, ama d dduɛa, terwi fell-asen, لأن dduɛa n Nnbi صلى الله عليه وسلم, Ṛebbi iqbel-it, دعاؤه مستجاب. C'est pour ça, ay atmaten, lɛulama باتفاق, lɛulama imeqqranen, nnan-d ilaq ad netbeɛ lmenhej lwasaṭ. Teqqarem akk surat Lfatiḥa, ma d اهدنا الصراط المستقيم. Yeɛni ṣṣiraṭ, abrid iqeɛden, iseggmen, abrid lwasaṭ. Mbeɛd kemmel, صراط الذين أنعمت عليهم. Kemmel, غير المغضوب عليهم, les extrémistes, اليهود، مغضوب عليهم، ولا الضالين, النصارى، المسيحيين, daɣ des extrémistes. Ata, ṭṭef talemmast, u Ṛebbi, surat Lbaqara, laya 143, yenna-d: وكذلك جعلناكم أمة وسطا، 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 لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Tagi, ay atmaten, ilaq ad tt-nerr deg wallaɣ-nneɣ, gar wallen-nneɣ, aṭas, aṭas, aṭas. Wagi ddwa wis sin. Tura ad nuɣal ar wis tlata. Wis tlata, d wis tlata, عدم الإنكار في المسائل الخلافية. عدم الإنكار في المسائل الخلافية. Yeɛni, di lmasail fi mxalafen lɛulama, ur iǧuz ara keččini ad s-tiniḍ ad tḍebɛeḍ ṛṛay leflani, bessif fell-ak. لا يجوز القطع في مسائل الخلاف. Ad kent-d-fkeɣ lmital. A win yebɣan ad iruḥ ar Ɛin Lḥemmam, yella ubrid si Larebɛa n At Yiraten, yella ubrid si Meqleɛ. Yaxi tessnem-ten. Ima d-yas yiwen ad s-yini non, yella yiwen ubrid si Larebɛa Ufrat. Ad k-ihdu Rebbi, yella ubrid wayeḍ. Ala, mazal walu ṭart. Mačči yeffeɣ abrid umexluq-agi? Ini-as ur tessineḍ ara tamurt, ad k-ihdu Rebbi, lukan tessineḍ tamurt, ad d-tiniḍ llan sin iberdan. Ya xuya, ma kečč tebɣiḍ ad telḥuḍ si Larebɛa, ad k-iɛin Rebbi. Ur ttkupi ara abrid i wiyaḍ. D tagi, ay atmaten, i bɣiɣ ad d-iniɣ, awah a Rebbi, ad nerr di lbal-nneɣ belli lmasail illan da sɛan sin iberdan, llan sin iberdan, ǧǧi-ten sin, illa wanda llan tlata. Tura ad uɣaleɣ ɣer lfiqh, ad d-fkeɣ lamtila. Yiwen lmital, ṣṣalat lmusafir. Yiwen din iruḥ ɣer Lezzayer, si Tizi Uzzu ɣer Lezzayer, 100 kilomètres à peu près. Ṭayeb, truḥem i sin yid-wen. Yiwen deg-wen ad k-iqqaren kkin ad qeṣṣreɣ. Mi wwḍeɣ ɣer Berj Mnayel, neɣ ɣer Ɣaya, ad ẓalleɣ ṭṭuhr snat rrekɛat, lɛaṣer snat rrekɛat. Iǧuz. Wayeḍ ad k-yini ala, ad ẓalleɣ ṭṭuhr, mi d-yewweḍ lɛaṣer, ad ẓalleɣ lɛaṣer. Rebɛa, rebɛa. Mbeɛd, wagi iǧuz, wagi iǧuz. Lɛulama acu d-nnan? Abu Ḥanifa, Limam Abu Ḥanifa, yenna-d, a winna ixedmen lqeṣr ṣṣalat, yenna-ak wagi afḍal, لأن قصر الصلاة عزيمة، عزيمة. Walakin l'imam Malik, l'imam Aḥmed, l'imam Ccafiɛi, yenna-ak la, القصر في الصلاة رخصة, c'est une faveur. Dɣa lxir a rrbeḥ. Yiwen deg-wen iɛǧeb-it ṛṛay n Abi Ḥanifa, dɣa ad k-iɛin Ṛebbi. Wayeḍ iɛǧeb-it ṛṛay n l'imam Aḥmed, Ccafiɛi akked l'imam Malik, ad t-iɛin Ṛebbi. Ur ttemxalafet ara, ur xeddmet ara lgirra deg ubrid ay atmaten. Sɛut tamusni ad thennim. Am akken qqaren zik iɣṣer-nneɣ lecyux di lprimaire, yenna-ak: العلم نور والجهل ظلام. Wellah ar d tidet. Lɛilm d nnur, lǧehl ya laṭif, d ṭṭlam. Ad nesɛu tamusni, ad nɛic di lehna, u ad nɛic i tafat n Ṛebbi subḥanu. Hatan wagi d lmital. Ad d-rnuɣ lmital wayeḍ. Ṣalat lkusuf, yaxi nẓul-itt aseggas-a. Kusuf, kusuf ccems. Ṭayyeb, Abu Ḥanifa, yenna-ak ṣalat lkusuf ad tẓallem rekɛatin am akken tẓullem ṣṣbeḥ neɣ lɛid. Rekɛatin simple, normal. Rekɛatin, ṣalat lkusuf. D ayen i d-yenna Abu Ḥanifa. Yesɛa ddalil, mačči kan akka. Walakin l'imam Ccafiɛi, l'imam Malik, l'imam Aḥmed, yenna-ak ala. صلاة الكسوف ركعتان، في كل ركعة قيامان وقراءتان وركوعان وسجودان. Ma ca Allah. Akka i tẓullem deffir n ccix-nneɣ, Ccix Racid, Allah yedker belxir, atan zdat-neɣ. Normal. Mačči ad d-yas yiwen ak-yini, nekkini ɣriɣ Abu Ḥanifa, ad k-iɛin Ṛebbi. Ẓẓal weḥd-k rekɛatin, normal. Mi ma yella tebɛeḍ ṛṛay lǧumhur, deg-s rekɛatan d ṣṣeḥ, walakin mkul rekɛa llan deg-s sin lqiyamat, sin rrukuɛat, snat lqiraat, sin ssujudat, wassalam. Wagi d ṛṛay, wagi d ṛṛay, cebḥen i sin, lhan i sin, gerrzen i sin. Ad nuɣal mital wayeḍ. Mital wayeḍ daɣ muhim jiddan. Ṭalaq lmariḍ maraḍ lmawt. Smeḥt-iyi. Ma yella yiwen yehlek yir lehlak, yenna-yas ṭṭbib: "Mebruk ɛlik, qrib ad tweddɛeḍ Tizi Wezzu. Aql-ak di la dernière minute, qrib ad yemmet." Asmi s-yenna ṭṭbib qrib ad temmteḍ, netta d acu ikreh tameṭṭut-is, smeḥt-iyi ɛla kulli ḥal, ad s-yini: "Ya madame, briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am." Ah, yebra-yas ṣṣewt, ah. Ṭalaq ba'in baynuna kubra. Kenwi tḥeḍrem, d acu ad txedmem? Ha-t-an kenwi iḥeḍren dinna. Ad d-tasem ar ccix, ad d-tefkem cchada, ad s-tiniḍ: "Wellah, a leflani ar di sbiṭar, qrib ad yemmet, mazal-as yiwen wass neɣ yumayen." Asmi s-yenna ṭṭbib: "Keččini, bye bye, qrib ad tweddɛeḍ ddunit." Dɣa iḥsed tameṭṭut-is, wis amek, ur yebɣi ara ad tewret akk trika tameqqrant, dɣa yebra-yas s tlata. Neɣ wayeḍ itteffeɣ-iten leɛqel s 33. Teslam awal-agi? Ad s-yini: "Briɣ-am s 33." Tagi ulac-itt akk la di ssunna, wala di Lqur'an, wala, d lǧehl, uxli kan lǧehl. D lǧehl. Aṭas n yemdanen d-yas ɣur-neɣ, ak-yini: "Briɣ tameṭṭut-iw." Ya lfan, ir tameṭṭut-ik, sɛiɣ dderya. Kini: "La, la. Awah, nekk briɣ-as 33." 33. Yiwen wass, yiwen, di lweqt n Sidna Ɛetman ben Ɛeffan, yebra-yas 90 merra i yiwet. Mi lweqt-nni llan waɛwijen, ah? Yenna-yas: "Briɣ-as 90 tikkal." Dɣa Sidna Ɛetman yenna-yas: "بانت منك بالثلاث وعندك إثم من 87 طلقة." Tesɛiḍ latem. Xaṭer yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, di lweqt-is yusa-d yiwen yenna-yas: "Ya Rasul Allah, leflani yebra i tmeṭṭut-is en gros." Xaṭer la en détail, la en gros. Ça, normalement, c'est vrai, n tikkelt, wassalam. Bac yesɛa la marge de manœuvre, ad tt-id-yerr normal, lɛidda u kada ila axiri. Mbeɛd asmi s-nnan Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, leflani yebra i tmeṭṭut-is tlata kan. Tlata, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yerfa, yezɛef, yefqeɛ. Mi qqaren ṣṣḥab ɛeẓẓaẓga yefqeɛ. Iban deg wudem-is, Allah ibarek, d azeggaɣ. Yenna-yas: "أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Yenna-yas: "Ad tleɛbem s tektabt n Ṛebbi subḥanu, nekk aql-i gar-awen, ya ɛaǧaba." Mbeɛd yewwi-d llaya. Alors, tamsalt-agi, mi d-ḥkiɣ akka tura, wagi qqaren-as ṭalaq lfar neɣ ṭalaq lmariḍ, maraḍ lmawt. Amek ad nexdem? Lɛulama acu d-nnan? Abu Ḥanifa yenna-yak, madam yebra-yas, yesɛa suɛ nniya. Imi s-yenna ṭṭbib ad temmteḍ, qrib ad temmteḍ, yebra-yas. Ça veut dire tagi tella qarina belli yesɛa nniya diri-tt. Yenna-yak ad tewret tmeṭṭut-is, ma yella yemmut mazal-itt di lɛidda. Xaṭer yezmer ad yehlek, ad irnu cehṛ, 3 cchur bac ad yemmet. Ma mazal-itt di lɛidda ad tewret. Wagi d ṛṛay n Abu Ḥanifa. Ṛṛay n Imam Aḥmed, yenna-yak ad tewret madam ur tɛawed ara jwaj akked wayeḍ. Walakin ṛṛay n Imam Malik awsaɛ. Yenna-yak ulamma yeqqim 10 chur di lkuma. Mbeɛd netta tɛawed zzwaǧ, après 3 mois tɛawed zzwaǧ. Normal. Tɛawed zzwaǧ. Attan deg yiri n wergaz wayeḍ. Ami yemmut wergaz-is, Allah yerḥmu, neɣ amek ad d-nini, ruḥ ar ɣur-s, in-as a madame, arwaḥ ad twerteḍ argaz amezwaru mi yebran. Ad k-tini nekkini aql-i deg wergaz, ɣer wergaz wayeḍ, ɛawdeɣ zzwaǧ. In-as l'imam Malik رضي الله عنه, ami qqar iǧuz ad twerteḍ. Twalam lixtilaf lɛulama? L'imam Ɛuthman ben Ɛeffan di lweqt-is i teḍra lqiṣa tamezwarut. Dɣa xedmen-d yiwet lqaɛida lɛulama, yenna-yak: من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه، أو من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بعكس مقصوده. Yesɛa nniya seyyi'a, ya ɛaǧaba. Lɛebd yettmettaten, yessefk ad ixemmem di ccahada, ad icehhed, ad iḍleb ssmaḥ seg imawlan, ssmaḥ seg imeddukal, ssmaḥ seg ugad icriken ukada, neɣ ad yettxemmim berru. Mačči tagi d ddalil belli argaz-agi yesɛa سوء النية. C'est pour ça lɛulama fkan-d yiwet lqaɛida, nnan-d: من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بعكس مقصوده. Ad nexdem lɛeks n nniya-ines yellan diri-tt. Alors, lamtila aṭas i yellan, ad d-ɛawdeɣ akka aytmaten, tamusni telha, lɛilm yelha. Tura, ad d-uɣaleɣ lqaɛida tis rebɛa, ddwa wis rebɛa, d acu-t? التعاون على المتفق عليه والتسامح في المختلف فيه. Tura ay atmaten, lqaɛida-agi taneggarut tis rebɛa tesɛa الشق الأول، الشق الثاني. Lmeɛna-is timsal i ɣ-icerken aṭas, aṭas, aṭas. Tigad-agi nemɛawan fell-asent. Ṭeyyeb, Rebbi yiwen ur yesɛi acrik. Nemxalaf tagi? Ur nemxalaf ara. Madam nemsefham belli Rebbi yiwen ur yesɛi acrik, iyyaw akken ma nella ad nessiweḍ عقيدة التوحيد، نبلغها إلى المشركين، إلى الملحدين، إلى الشيوعيين، إلى الكفرة. Wigad-agi ɣ-ttrajun bac ad sen-nessiweḍ عقيدة التوحيد. Ur ilaq ara nḍeyyeɛ lweqt i temsal tiyaḍ. Ɣ-ttrajun, ḥwaǧen-aɣ, u Rebbi yawm lqiyama ɣ-ittraju bac ad ɣ-iḥaseb ma yella ur nessaweḍ ara عقيدة التوحيد. Tagi tcerk-aɣ. Ṭeyyeb. Tcerk-aɣ belli l'arkan l'islam, les cinq piliers. Ta ulac deg-s lxilaf. Rebbi yiwen, namen s Rebbi, wa namen s taẓallit d lferḍ, Ramaḍan d lferḍ, zzakat d lferḍ, lḥeǧǧ d lferḍ. Tigad les cinq piliers ad ten-nessiweḍ i yimdanen. Nemsefham fell-asent merra, أركان الإيمان، قواعد الإسلام، الأخلاق المختلفة، قواعد الحلال والحرام. Leḥlal d leḥram, ti aṭas n temsal, aṭas, aṭas i ɣ-icerken, tigad-agi, d acu ddwa-nsent? التعاون في المتفق عليه. Timsal-agi nemsefham fell-asent, ilaq ad nemɛawan afus deg ufus bac ad tent-nessiweḍ i txelqit merra. الشق الثاني للقاعدة: والتسامح في المختلف فيه. Yeɛni, timsal ideg yella lxilaf, المسائل الخلافية, tigad-agi d-ḥkiɣ akkagi, teslam-asent, tigad-agi ay atmaten, semḥ-iyi ad k-semḥeɣ. Semḥ-iyi ad k-semḥeɣ, wassalam, ur nxeddem ara taɛdawt gar-aneɣ. Xaṭer ay atmaten, teslam tura lamtila, Allah ibarek. Wagi d ṛṛay yesɛa lsas, wagi d ṛṛay yesɛa lsas, keččini a win iffɣen fell-ak ad k-iɛin Rebbi, wassalam, d aya. Ha-t-an tura mi ara neẓẓal. Ɛla balek kan lɛulama d-yennan lfatiḥa, qbel ad tt-id-ɣreḍ, بسم الله الرحمن الرحيم. Llan lɛulama d-yennan, ula ma ur tt-id-teɣriḍ ara, maɛlic. Normal. Ɣer-itt-id, ini-d بسم الله الرحمن الرحيم, neɣ ur d-qqar ara, wa yeǧuz, wa yeǧuz. Wassalam. Anda yella lmuckil? Ma kac muckila. Fabittali, ilaq ad yili ttasamuḥ gar-aneɣ. Ur ilaq ara yiwen yeqtaneɛ s yiwen n ṛṛay, ad k-yini d wa, ad tqebleḍ bessif fell-ak, ini-as ala. Rebbi subḥanu lukan yebɣa ad yili yiwen n ṛṛay, ad d-yefk yiwen n ṛṛay. Anda yegzem i temsal, tigad qqaren-asent المسائل القطعية، المسائل المحكمة, ma kac muckila di surat Al Ɛimran di lbidaya, Rebbi subḥanu yenna-d: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Yeɛni شيء عجيب. Wagi d Lqur'an Lkarim, deg-s ddwawi, deg-s tamusni, deg-s lefhama, deg-s ṣṣwab, deg-s kulci. Llant الآيات المحكمة, din ulac lxilaf, الآيات القطعية ulac deg-sent lxilaf, walakin lmutacabihat, ɣas ad yili lxilaf, maɛlic, iǧuz, ulac deg-s aɣbel, ulac deg-s ugur. Tura aytmaten, lqaɛida-agi umi teslam, ixdem-itt-id yiwen d amusnaw ameqqran, semman-as Muḥemmed Racid Riḍa. صاحب المنار، مجلة المنار, yessufeɣ-d yiwen n tefsir n Lqur'an ack-it, isemma-yas Tafsir Lmanar. Yiwen n tefsir d ameqqran, ṣaḥib lkitab-agi, Muḥemmed Racid Riḍa, yefka-d lqaɛida-agi n ddheb, قاعدة ذهبية, yenna-yak: نتعاون فيما اتفقنا عليه، ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. Ma nṭebbeq lqaɛida-agi s laden n Rebbi, ncallah, ad naf tafat, wa naf lehna, wa nḥafeḍ f tagmat i ɣ-icerken. Tura aytmaten, النقطة الخامسة ما قبل الأخيرة، خامسا الضوابط الأخلاقية. Nefka-d الدواوي الفكرية. Tura ad nefk الدواوي التربوية، الأدوية، neɣ العلاجات، neɣ الضوابط الأخلاقية التربوية. Aṭas i gan, nefka أهمها. Rebɛa, rebɛa n ddwawi d imeqqranen. Ddwa amezwaru, الإخلاص لله. الإخلاص لله. Yakk lxedma-nneɣ, lɛilm-nneɣ, tamusni-nneɣ, ddeɛwa-nneɣ, lfiqh-nneɣ, ilaq ad t-nexdem i Rebbi. Ma nexdem-it i Rebbi, Rebbi ad ɣ-iɛiwen. Mi ma nedda nemxallaf, Rebbi ad ɣ-iɛiwen, xaṭer نخلص لله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Umi d-necreḥ ders lixlaṣ, nefka-d yiwet lqaɛida, nsemma-yas الخلاص في الإخلاص. الخلاص في الإخلاص. Meɛna win itebɛen abrid n lixlaṣ, d wagi d abrid n lexlaṣ, wagi d abrid n leslak, طريق النجاة. Xaṭer ma nesɛa lixlaṣ, ula ma yella yiwen yesɛa ṛṛay muxalif, yeqqim d lfikr, xilaf fikri, lxedma-nneɣ i Rebbi subḥanahu, هو اللي يجازينا. D netta ara ɣ-ifken lajer, mačči d nekkni ara yemḥasaben di ddunit. Nekkni anda lɣelṭa ننبه إلى الخطأ. Ma twalam yiwen mutaɛaṣṣib, mutacaddid, نبهوه. Ini-as ad k-ihdu Rebbi, tixer i ttacaddud. Anda ur ilaq. Ad tafeḍ yiwen yeffeɣ abrid, err-it s abrid, nnaṣiḥa meṭluba. Walakin ay atmaten, ma في المسائل الخلافية, ad nẓer belli ula ma yesɛa ṛṛay muxalif, هو اجتهد وأنت اجتهدت, neɣ netta yetbeɛ ṛṛay mujtahid, netta ṛṛay mujtahid, كلاهما مأجور. وأنتما، qqaren-ak العامي لا، ما عندوش مذهب، مذهبه مذهب مفتيه، لا حرج. Ma ur yewwiḍ ara إلى مستوى النظر، إلى مستوى الاجتهاد في علوم الشريعة, mi testeqsaḍ yiwen d amusnaw yefka-k-d lǧawab, ṭebbeq-it, والسلام، هذا ما كان. وأنت مخلص لله في نيتك وفي أعمالك. Ddwa wis sin, التحرر من التعصب للمذاهب، للجماعات، للأحزاب، للأشخاص. Attention, attention. Ttaɛeṣṣub. Yiwen yetɛeṣṣeb, imma yesɛa lmedheb-ines, mtaɛeṣṣub muṭleq, neɣ yesɛa aparti-ines, aparti, ay yesɛa ḥizb, aparti, ak-yini lḥizb-iw d netta i d ṣṣeḥ, lbaqi akk d lekdeb, c'est faux. Win ad d-yinin الحق في يدنا وقد استأثرنا به، فهذا يحتاج إلى تجديد توبته، يحتاج إلى أن ينظر إلى مكامن الإخلاص في قلبه. Wagi yehlek, ilaq ad iẓer ṭṭbib, ilaq ad idawi iman-is. Ak-yini نملك جزءا من الحق، نعم، جزءا من العلم، نعم، وفوق كل ذي علم عليم. Ma ak-yini مطلق الحق، مطلق العلم ar ɣur-i, ini-as tɣelḍeḍ, ɛiwed rajeɛ iman-ik. Neɣ التحزب للأشخاص، neɣ للهيئات، neɣ للمذاهب، xaṭi. Ttaɛeṣṣub merfuḍ. Innama nekkni nesɛu toujours tamusni-agi, d nettat i d tafat-nneɣ. Ya xuya, tesɛiḍ yiwen, efk-iyi-d lḥadit, efk-iyi-d ddalil. Daɣ mačči daɣ l'important ad iɣer lḥadit, ak-yini wagi ddalil. Xaṭi, ilaq ad yili في مستوى النظر، في مستوى فهم الحديث. U nefka-d aṭas n tafaṣil ddurus-nni iɛeddan, u mazal ncallah lxir ar zdat ad nessefhem mirat nnubuwa akken yelzem bac ad t-nefhem u ad t-nissin tamusni igerrzen. Ddwa wis tlata, تجنب التجريح وإحسان الظن بالمخالفين. Ma yella aytmaten, yiwen yeɛni ixulef-ik di ṛṛay, neɣ itbeɛ ṛṛay n yiwen lɛalem, kečč ur k-yeɛjib ara, dagi ur ilaq ara ad tṭeɛneḍ fih neɣ ad tjerḥeḍ fih. Yeɛni ad t-tregmeḍ, ad d-tiniḍ yir ameslay, deg-s ur iǧuz ara, ur iǧuz ara ad tjerḥeḍ s yir wawal, Leqbayel qqaren, lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal, yir awal iqqaz irennu. Yir awal diri-t, yir awal diri-t, gar-aneɣ akk diri-t, u diri-t akter ma yella nessuma lɛulama. Ay atmaten, لحوم العلماء مسمومة. Yeɛni aksum n lɛulama, nnif n lɛulama, sɛan ssem, والعياذ بالله. Attention, attention. Lɛulama yefka-yasen Ṛebbi azal, yefka-yasen Ṛebbi azal. Nekk ilaq ad sen-nefk azal, wassalam. هم بشر. Nnbi عليه الصلاة والسلام isemma-yasen ورثة الأنبياء, d nitni d les héritiers, d lwerrat n trika-is. Ma ɣelḍen, anda ɣelḍen d lɛulama, nitni ad sen-yerran. Maca ad iffeɣ yiwen akken yebɣa yeqqar leḥruf imezwura, yebda-ten kan, ad k-yini, attention, attention, leflani ur yessin ara, leflani ḍal, leflani kafir, leflani murtedd, i wudem n Ṛebbi a lxawa. Wellah ar wagad d atma amezwaru. Ad ɣ-yeǧǧ Ṛebbi, neǧǧ lmumnin, ad d-teggri ndama. Qqaren-ak ndama d taneggarut. Zik imɣaren ttaken ddeɛwa lxir, ad k-yini a mmi, ad k-yawi Ṛebbi deg ubrid n sslama, ur tekki ndama. Daɣ ad nefk ddeɛwa lxir, ad ken-yawi Ṛebbi deg ubrid, yawi-yaɣ kamel, deg ubrid n sslama, ur tekki ndama. Ma yella yiwen yeɣra, yefhem, yewweḍ daraǧat n nnaḍer, ma kac muckila. Deg uxxam-agi, dagi Tizi Wezzu, 1974. Lugad yecfan, yella yiwen dagi lmultaqa n lfikr lislami, ḥeḍren les pôles imeqqranen, lɛulama imeqqranen, dagi Tizi Wezzu, multaqa lfikr lislami. Inṭeq-d yiwet ugad-agi ur nefhim ara, ur nettwaṛebba ara, ukada, yenna-yasen ma d Ṛebbi d-yennan mreḥba, awal-is iṣeḥḥa, ma d nnbi maɛlic, ma d ṣṣuḥaba maɛlic, ma d lɛulama, l'imam Malik, Ccafiɛi, yak ugad-agi, هم رجال ونحن رجال. D irgazen, kul d irgazen. Allah ya Ṛebbi, Allah. Yuɣal uqelmun s iḍarren. Mi ara iɣab ṣṣwab, leɛqel d lmeɛqul d tawaɣit. Dɣa yenṭeq-d yiwen lɛalem d ameqqran, isem-is Muḥemmed Abu Zehra. Yeṭṭef amikru, yenna-yas yiwen n wawal, yiwen n wawal. Yenna-yas: حتى تصبح رجلا. Ar tawḍeḍ d argaz. Kečč d ذكر، أنت ذكر ولست رجلا. ذكر والسلام. معناتها الرجولة في العلم. Imi d lɛulama zik qqaren: نحن رجال وهم رجال. Meɛna الرجولة di lɛilm, yesɛa le bagage scientifique d ameqqran, tagi aytmaten. Ama d win yewwḍen niveau-agi, ad t-iɛin Ṛebbi. Ad t-iɛin Ṛebbi, wassalam. Ma yella d imdanen aytmaten, ilaq ad ḥerzen ilsawen-nsen, ur ttjerriḥen ara. وكذلك تجنب سوء الظن. Ṛebbi yenna deg wawal-is Lqur'an Lkarim: واجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Mimi yiwen lɛalem des fois ad yili yiwen n wawal, ممكن عنده وجه حسن، عنده وجه سيء. لازم عليك تحمل ذلك الكلام على المحمل الحسن، ماشي على المحمل السيء. Abadan, Sidna Ɛisa, عليه الصلاة والسلام, yiwen wass, jamais d-iffeɣ yir wawal seg imi-s, jamais d-iffeɣ yir wawal seg imi-s. Ass-nni lḥawariyin, as qqaren ilaq ad ten-nedbeɛ alma d-iffeɣ yir wawal. Wwḍen, أكرمكم الله, walan yiwen uccen, ḥacakum, ḥaca qedrkum, uccen yemmut, lǧifa. Yemmut, yettraḥ, ukada, sɛeddan-t-id rrif-is. Bac kan ad d-ssuffɣen s yir wawal, bac ad as-inin yettraḥ, neɣ d lǧifa, neɣ xaṭi. Yettwali, yettwali, yettwali d acu yelhan deg-s, ad t-id-yini. Iwala tuɣmas-is, wten yiwet deg-s yiṭij, telmeɛ, ttirriqent akkenni. Yenna-yas: ما أجمل أسنانه. Subḥan Allah. Allen-is ruḥent kan s ayen yelhan, yebder-it-id. Wiyaḍ, des spécialistes, yettraǧu kan ayen n dir. Ad tafeḍ yiwen yesɛa 100 les avantages, yesɛa yiwen l'inconvénient. Yettu 100 les avantages n lxir. Ah, leflani, ah, leflani, ak-ihdu Ṛebbi. Zik qqaren lɛulama, imusnawen, s Ṛebbi, Allah, Allah: إذا جاءك الحبيب بذنب واحد جاءتك محاسنه بألف شفيع. اذكر إذا كان العالم أخطأ، خطأه كما قال العلماء يغرق في بحر حسناته. Ad tafeḍ yiwen d lebḥer n lḥasanat, d lebḥer n lxir. Yeɣleḍ, yesɛa lɣelṭa, c'est normal. Madam yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Où est le problème? Normal. Akken ma la neɣleḍ. ولكن ليس بيننا وبين الحق عداء. Ulac taɛdawt gar-aneɣ akked lḥeqq. Tis snat, ما حينما ننصح ننتصح، حينما نؤمر، يعني، ma d-yas lḥadit iṣeḥḥan, أيضا نلتزم، ma d-yusa الآية المحكمة نلتزم، وهكذا. Wagi ddwa wis tlata. Ddwa aneggaru, التزام الحوار, le dialogue. Llan kra n yemdanen ḥemmlen les solutions faciles. Akken ara k-ixalef di ṛṛay, ad s-tiniḍ ṛwaḥ ad nemnaqac. Ad k-iffeɣ abrid. Ad k-iffeɣ abrid, ad k-d-yini yir ameslay, ur iqbil ara les arguments, ur iqbil ara le dialogue. Yenna ṣafi keččini ḍɛif, xaṭer الإنسان القوي يقبل الحوار, le dialogue. الحوار, lmunaqaca, la discussion, tettawi-d tafat, tettawi-d tafat, tettbeggin tidet. Alors a xuya, ad neǧǧ lḥiwar-nneɣ fikriyen, lḥiwar fikri, leɛqel ɣer leɛqel, lmux ɣer lmux, les arguments. C'est pour ça qqaren lɛulama, الحوار أو الدمار. Ma ulac lḥiwar, ad yili ddamar. Ddamar, meɛna yiwen mi yexdem ddamar, meɛna ad yedétruit, ama d tagmat, ama d ṣṣadaqa, ama d tamusni, ama إلى آخره. C'est pour ça Rebbi subḥanahu yumer-aɣ-d, yenna-d, أمرنا بالمجادلة بالتي هي أحسن، وجادلهم بالتي هي أحسن. سادسا وأخيرا، خلاصات. Nwulef am akken teẓram ay atmaten, di nnuqṭa taneggarut, nefk le résumé neɣ synthèse, xulaṣat. Lxulaṣat bisurɛa, lxulaṣa tamezwarut. Ad d-nini belli الاختلاف المشروع win yesɛan ssebbat. Anwi lixtilaf lmecruɛ, légitime di ccreɛ, d lixtilaf i yebnan f lsas, ama ɣef Lqur'an, ama ɣef ssunna, ama ɣef lluɣa, ama ɣef madarik lbacer, إلى آخره. Tagi lxulaṣa tamezwarut. Lxulaṣa tis snat, lixtilaf lmedmum i yekṛeh ccreɛ, win ur nesɛi ara lsas, ur nesɛi ara ṣṣwab, win iban f lhawa, ad k-ixalef kan akka pour le plaisir n yiman-is. Wagi ixtilaf medmum, amezwaru yesɛa lajer, wis sin yesɛa latm, yesɛa ddnub. Lxulaṣa tis tlata, lɛulama yejtahden, ma yella iwefeq-iten Rebbi i win d ṣṣwab, sɛan sin lujur. Ma yella ur ten-iwefeq ara Rebbi ɣelḍen, sɛan ajer lijtihad. Ṣafi, rabḥin, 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 rabḥin. Muɛad ben Jabel, imi t-iceggeɛ Nnbi صلى الله عليه وسلم Lyaman, imi s-yenna, amek ad tṭebbqeḍ, ma acu n taluft i k-id-yusan, yenna-yas ad waliɣ ɣer Lqur'an, yenna-yas ma ulac Lqur'an, ad uɣaleɣ ɣer ssunna, ma ulac ssunna, yenna-yas أجتهد رأيي ولا آلو. Ad jtahdeɣ s leɛqel-iw, ولا أدخر جهدا. Ad xedmeɣ tamusni-iw, tazmert-iw, wassalam. Din yewwi-tt-id Rebbi di ṣṣwab. Allah ibarek, ma ulac lajer yella. Lxulaṣa tis rebɛa, الاختلاف لا يفسد للود قضية. Meɛna lixtilaf ilaq ad yili على مستوى العقل. Ur ilaq ara ad iṣub lixtilaf si lɛuqul ad iruḥ s ulawen. Ulawen ad qqimen lebda zeddigit, lebda ṣfan. Ma d lxilaf ad iqqim على مستوى الفكر neɣ على مستوى العقل. Lxulaṣa tis xemsa, ترك الخلاف على المستوى العلمي. Ilaq lxilafat-agi ad tent-neǧǧ di lmustawayat lɛilmiya. Lmeɛna-is, mi yella lxilaf, ad nuɣal ɣer Lqur'an, ɣer ssunna, ad nuɣal ɣer les sources n tektabin-nneɣ, les sources umi qqaren lmaṣadir, ad nuɣal ɣer les références umi qqaren lmarajiɛ. Nesɛa win yebɣan ad d-isew aman, ay atmaten, ad iruḥ ar tala, ad iruḥ ar lɛinṣer, ad d-yawi tamusni zeddigen. Nekni daɣen, mi ma nesɛu lxilaf, tagi qaɛida muhimma, xulaṣa muhimma, ad di lmustawa, ɛla mustawa lɛilm, u tani mi ara nemxalaf ilaq ad nuɣal ɣer lmaṣadir ccerɛiyya, ad d-nawi tamusni ara ɣ-issufɣen si ṭṭiq ɣer lewsaɛ. Taneggarut, ay atmaten, ɣas ad di lxilaf ilaq ad yili adab lixtilaf. Adab lixtilaf-agi, ay atmaten, أشار إليه واحد المجمع، مجلس المجمع الفقهي الإسلامي في دورته العاشرة، yeḍran في شهر صفر 1408، أكتوبر 1987، di Mekka Lmukarrama. Lmejlis-agi نظر في دورته العاشرة في مسألة الخلاف الفقهي بين المذاهب. Yenna-d aṭas n temsal, yenna-d الاختلاف الاعتقادي، wagi jarima, كارثة على الأمة, ur ilaq ara ad yeḍru. الاختلاف الفقهي في المسائل, yenna-d wagi yesɛa المسائل الفرعية, yesɛa حكمة بالغة, yesɛa رحمة واسعة. لذلك nnan-d أكثر من ذلك, nnan-d lixtilafat-agi, ay atmaten, ur ilaq ara ad fesdent lɛalaqat i yellan gar yinselmen, u ilaq ad sɛun adab lixtilaf. Xulaṣa taneggarut, ay atmaten, ad d-iniɣ, lɛulama imezwura, neɣ ṣṣuḥaba imezwura, ɣas mxalafen, walakin sɛan leqder, sɛan liḥtiram. Ilaq ad yili leqder, ilaq ad nettemqadar, ilaq ad nemyeḥmal, ilaq ad nesɛu liḥtiram. Limam Ccafiɛi, Limam Ɛuthman ben Ɛeffan, ixulef Ɛumar ben Lxeṭṭab di kra n temsal, walakin ur ssin ara keččini xaṭi. D nekk i yesɛan lḥeqq, mačči d kečč. Sidna Ɛumar ixulef Bubakar Ṣeddiq fi masail, walakin ur ssin ara d nekk i yesɛan lḥeqq, mačči d kečč. Sɛan lxilaf di baɛḍ lmasail lferɛiyya, walakin sɛan leqder. Limam Malik ixulef Limam Ccafiɛi, Ccafiɛi ixulef Limam Malik. Asmi s-yenna Ccafiɛi, d acu ad d-tiniḍ Limam Malik? Ur ssin ara win ur yessin ara. Yenna-yas ala. Ini-as: إذا ذكر العلماء فمالك النجم. Ami d-nebder lɛulama, Limam Malik d itri, yefka-yas azal, iquder-it. Aneggaru, Limam Aḥmed, akter 30 sna i s-ittak ddeɛwa lxir Limam Ccafiɛi. Beɛd kul ṣṣalat ad s-idɛu, ddeɛwa lxir, ddeɛwa lxir. Ass-nni yenna-yas mmi-s i baba-s, yenna-yas: "A baba, acu-t Limam Ccafiɛi-agi umi tettakeḍ ddeɛwa lxir?" Yenna-yas: "A mmi, Ccafiɛi, d acu-t? كان الشافعي كالشمس للدنيا وكالعافية للناس، وهل لهما من عوض؟" Yenna-yas Ccafiɛi-agi, iǧɛel-it Ṛebbi am yiṭij i ddunit, am lɛafya i ṣṣeḥḥa n umdan. Yezmer umdan ad iɛic mebla iṭij? Yezmer umdan ad iɛic mebla ṣṣeḥḥa? Ma truḥ ṣṣeḥḥa, terwi fell-as. Lɛulama d itran n lumma, ad sen-nefk azal, Ṛebbi ad ɣ-yefk azal. والسلام عليكم ورحمة الله. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.